Ne smemo da zaboravimo ko je početkom 90. godina prošloga veka Srbima vratio veru i naciju. Upravo Socijalistička partija Srbije i Slobodan Milošević. Imali ste sreću da Slobodana Miloševića nasledi naš srpski novi premijer Ivica Dačić, da u još težim uslovima očuva Socijalističku partiju Srbije, a samim tim i srpske nacionalne interese širom srpskih zemalja, da uspe da zaštiti Kosovo do dan danas, da uspe da očuva Republiku Srpsku. Drina je kičma srpskog naroda bila i bit će. Drina će spajati jedan narod, kao što će Kosovo i Metohija ostati u sastavu Srbije, jer bez Kosova i Metohije nema Srbije. Kosovo je duša srpskog naroda. Mi smo nastali na Kosovu i mi postojimo zahvaljujući Kosovu. Živela Srbija! Sve za Srbiju, srpsku, ni za šta!